abadukite twonkashi tumije tumwakora tukanahise yakuri bagize kureta za oxygeni ahirete y'abantu atwise mununga gendera na oxygeni tebarabase kujumteka akisye kumukati kunkagira ati mama wahumura kwenyine mwenu Scovia nyenda kwebaza Mariam ahori yemeratya Mariam Scovia na sanyu mwemerere nyenda kubasima amaboko mpamya niba mumpamize kurwaza mama wanje ekigambo cyanyi cyumwe kibenji mpamya nyo niba sima tya Mariam Scovia mkanarasi na sanyu wa makere niba sima nimebaza ahaboko mpamya mwenu nebyo mama aha kama petu umuro kirungi urwanire ku mukara feji uhumure mirembe nisi abebembezi b'amadini ba gavumenti abashubuzi abanyabuzayi n'abanyamukago na buri omu kitinisa kye ogundo mununi ni basima ni bebaza okwija mwe bari mnonga kwija kutwera okushendekereza mama wanje Keren tumuhirwe mwe bari mnonga nzagamba ho byabo kwe bingi benda kugambira nyamwazo rero namana kazindaro kaho sister wanje murwarize nawe yagira iki yabagambira ba customer beye ni nyongero kubasima no kubebaza mwe bari mnonga aba bazizi bagenzi be mwe bare nangwa abazizi babemba kunda kwija kaduka umubaziza kugira Keren naringaye chonga dasikunguza ntaza inayiyaza twokanagara mukonga tugambeke na he ntaza na shasha mwene abayegwire nk'ebintu kwena mukere na myagaho omukukomoro mwe hagira ke cyamushobera ni bingi mukurwara ko yebarenje n'abantu 20 kandi aba bazizi bakwija kumwebuza mwenu ninjira bagizire mu kufuka kwingi sorry bambi byebyo nyongera nsima abanywani beye ngarika nsima ekibina ekyabira rumu kadungu bataka kweyama ekimba katinama mwimuke zirevi n'ekibina kimukade kyabiramo kintu kumanya cyomuka nijira mwana barebera muri bandi bakora mwe bari mnonga nyongera nsima ekibina ekyabashubuze kyabira rumu okwata nso kumbe mwine wadabina abatarombe numwija mujya mpasantu mubanje sentezi rero nsibahereza mwe bare kumutamo gwesi jobe mwe bari mnonga kandi nyenda kwebaza omukazi owabe nashubura nawe mbarra obo mukazi mbamwita nawe nyowe nchiko mwana muto mukade wanje ndikukara omuchumuru mbe nibumura ndikorado kakandi muto ngareba ko mukazi umuntu gokubanza atangiye kushubura nawe akarete kigugu cyengoyi achura ngawa akachireka omutaxi nyoni kwendi kuyijwa omukazi w'omusiramu murungi muhango atahe bintu mukado mwaka batine musente kokabo kugira ngo akamwine mogesije omukazi w'omucho murungi yamuhereza siuti nkamunana atezo no cha kumando zishashusha agenda aha wongobwire namura nyitaruko nagarukire ajate bintu nibiho wana mu nawe atogo wabe nashubuza ebyo ntogo wabakwereza amabanje nti atata ine dukambara mwenu bakwatagire myaka eri kurenga 15 nango kabira rwire ninyembe nize yo shopping nangu na umogwambuza atkumpa mamuragamba ki karubwire ko katandika kutubuzaza ntarwire ka arsazi natana kankebi ampa bere mbasi yo kumuha ebibure katubirige mbemuhereza so naume nani kushabaye muke nkwebaze babare naume kugumisiriza mukade na hatumbe mutwatagana hamwe opereza bintu nawagera ati nshabe sente nyingi twokamenya nyene kuza shopping atapa hatkandi ko ine nawe ateje kukweta nchimugamba ndi nyende bitabiva ambuza atwoka shitine bine bwano yendayo aze byamabanje ndimwe bari kubuza wano wayana mamtora mshashire yazi nabasabye atwoka shinozi pariyari konka shebye byona ningo mwe yababyine yamamwe byamabanje nabugire timbire konka wabe nanje matwoka shite kwena mukaraze zinda twoka shikanye yakanda kasete ndabyo nimbukereza
mwene mchara na umewebale mnonga webale nukwisha kuzika mnywani wawe webale ni mkusima mnonga aherize n'amabugo n'ibitwaro 20 garabiro murinye webale mnonga webale mukazi kandi ekyamheru mama wanje ogu abira demansi abira tomwe kambi munonga nekindakabasa kora ngomubwire bwa Christmas imwe numurebera mukujya n'umubazizi w'amani konkabire narabo mu bintu bihango nyona nguni ntuma mutaho mutinfutura konko mbwire bwa Christmas omwe mbenisha kunu kumuyamba habo kuje abena ine mirimo mingi y'abakazi yasiyuti abena rukakora ajaha ari cyaciro tambura kuzo mu muryango mukadaba yo kumura nyibuza nakora mtoko nukora guta mwibuza nyuko mahara weye habaye nakomora shaha ikomene abayashaba ikomene abayana atanga nabo kunyibuza kana mwera bari ebyome byo kuchoma cyakare ecyo kuri abira limutagira ngo okukora kuti bikija nkaruhanga yasho bitesente pa yastera hansi omukazi okabena asikolera kandi nitakashiteka mu kintu cyo gukora ninyishuka kare ninabo umangu akanada kusitama cyo gukora akatweguze bitoke kuruka kasozi kuriya katwe kamwe nako ko muhanda gukanda abo kugira ngo akati musi yatugende naba kushombe bitoke gukanda katwe kure bitoke nyongera inyuma y'abanyanyazi nyondo kubinaka kana ko hagaro wende bitoke bikindi namanyo kure yabaye kure bitoke muramwagende nyuma ari kutoro ari kubatko mwe rapchama pchaigalizire werehema akatemba kapita kaye bichira mukakaseta abo korjendo numora bano.com so wenu mama wanje akari umwe kambe cyo nyira kubareteraho esente tukugira ngo uzikamugwera esente akasikorera kandi twakakitekamo abo ni waruko ko wabya mu gishonyo kibyakorora cyutapa kandi ahemuka cyonkeje tuno ina kubagamba nje bwanje byakwayo kandi akugira ngo abari umwe kambi nkabani nyebuza kuba kugira ngo mama yafu ndinasta makaboda to makamtantera karaka nyuma wanje nyuma butiya famishana nje kinagora hinduke cyo namenide kama niye kwame na rubira rukume kuya kufata ruho nikangira tukaina kubandi tokoshesha nangushana hino wamuntu gatsana ntunyona ndota so mbenyero kwikiriza kwango ngutarafi oizobe rya mheru ninyishika kazanya kibare muraginya kibare akanda ise kubi arukirita mwiko mu rwiro rukoro munonga rwimse kifubati ngambira andi wanje kaharani tuna namukadi hadi yagoro rukoro ndatu twafanga no kubazo rukoro andira ateshi ati ngeni uri mwana mtono umanye baba manyire kugendo misho muramukazi wanje ruzi andira atruso hame nyongi yokamba kwenda no kubikurira nyonga nyino kwichiso kwanyika kuzaba bibini nanyitiriza ndaba mera kumita aburi ndaba twakwichiziye nanamuterera mnyano wanje Scovia mugama taza mukade asya kubi kutaho muchenye ndakanje sonka rukora ari asinga ayina tecyariza sonko ne yaraba harwigiswe yagenda bambatimo mukade yana shasha mwene babembadira ufite munonga baberwa kubi ate ngo mahoni mureba kwise kubi ate nani mwene manyakana mwene hato batandika kungambire byigambo omukikuro bariyo nanje ngumaho ndangumwe ndimukadi takunyeta baryoku ariyo rwajuma ise kubi hati njena nyeta amadukite twongashi tutumije cyangwa kwandikana ise kubi bagize kureta za oxygeni ahirete y'abantu atwise munonga genda necendera na oxygeni tebarabase kujumteka akisye kumukati kunkagira ati mama wahumura kwenyine wenu Scovia nyenda kwebaza Mariamu ahori yemeratya Mariamu Scovia na sanyu mwemerere nyenda kubasima amaboko mumpamya niba mumpamize kurwaza mama wanje ekigambo cyani cyumwe kibenjimpamya nyo niba sima tya Mariamu Scovia mkanarasi na sanyu wa makere niba sima nimebaza ahabo mumpamya mbwenu nebyo mama kama petu muro kirungi obandi
urwanire ku mkarufeji uhumure mirembe nisima baramukazi wanje mwena Caroline nisima Makirini nisima Nyarusi mwebare mwena okushanja abanyokuzara wanyu simana abanyokwento bona barumuna banje bakuru banje banyanya zimwera ni basi yes nagaruho munonga bonkije niye chance yanderizo kare mama humure mirembe wewe mnonga Lucy na speech joka twachire uri kurata abebe presidenti abakumva government abanyazari n'abanyamukago mwina twabachire mukeje no kwija ku celebrate jawe mbaga ya mama witu watulechewe niwe ni mayitatu ya rehema kunka nkagetinga baptized on Anglican Church because of the love of my mother. Niwe no kugambizi na Kereni ni chinshwaza because I used to call her my sweet mother. Na tambrana mshisha wanje n'abana ari babaza kubahubiraho umushisha wacha kwerogore ninjira nukokwe nyewe abinji numugiranti Kereni numugiranti Kereni ayino mushichomo konka turabire Ruth yaba n'imyaka nkaga ninjira nyo nyine atanu n'iceka kubanga tukakora nk'abarongo utakubasa kutuwabura nombuto tukurari bidedera bikushana mama wanje wabire na nzara akaba last born baba my mother akafanijira nkanyine ko mwaka gumenya tinkumanya mama wanje niwe yabachira kunjira akashana ka black kongano biyagwire nakanyereka nkanda biro kubanga nkani chimanti I have a mother, a sweet mother who has really loved me. So mama wanje akankunda yanyereka love eyinta kuhamya na mama wanje no byakubira roho munabasa kujinyereka akanshomesa yamsya a university level kandi tine chabenchi lakinga ya chumwe mine woku wanonda kushoma masters ninga PhD. I'm there. So that is the love of my mother. Nechindi echikumwishukaho nishuka kama zile senior 6 yanjirati remi nafanga hati tinkubasa kuhumura namjira namikanda wenchi yagira tukubanga tina hori omwanya abagana nyushija wanje n'umuganda ntweda omubanga. So mami ninyena kukakasa at least osigire I'm somewhere nyina mushija nyina makaganje nyine abana nayo kugira nti hina buntu bucyo twetakaterereze obu tubentu expecting like next year konka tuwabasa korachi tuwabasa kubaho ekyo kyanshasha munonga era kibenchi nshasha munonga kuko kuchura kubana mwirwalo na bintu mwine marabu bakijayo kutaya yagira tkonkana mwijari yarumuka. So ekyo mshija wanje hori rero ino kukitereza umugwango so that my mother can rest in peace. Ahandi mama wanje nyo kutandika kurwara ninjira ninyina banze no kukimanya abamwe mugira ngo arwire hati but my mother katandika kurwara I think 2024 akaza ho mirwaro yante kwiyarugireyo yantera yagira ati aza bamkwata mushukari ati akaro pastor kuwitu arukura kuwitu mwana wita kam Charles yarabadugari yanje yemerera yagira ati uwanyu mbwangu dara waja kuba yo mukoro nakamba ati nayo toti yasaba nnyo ninga mukoro gwacho gwato gwokusaba ninkubira my mother nimubuza nti mama yali bulungi nagamba I'm fine nengamba ati wakabona bali bulungi ati bali okay naye my mother by that time yali amaze like a week nga kwegamba tafuluma nemugamba tukora kino nekino ojja kuba ki ojja kuba bulungi. After 3 days nangamba at least I'm feeling somehow better. So nyona amanya she's fine nti akaterera. So kuna abiri ndiaho my sister nija kuya mshobira rwire kwa abire nakira okushirika ko burwire mutakwenda kututeganisa. So manje tusakuya ribe yamshobira tukumka mami
takwekurira kurungi. So I called my brothers. Nabaja nti mujamani mami ariyo mukakungu takwekurira kurungi. Namukaterera amedad. Yajata atkajuru kenzi yonkoreki murebe. So ninjiro gwe yatandikire kurwara. Nahura ntusimayi bamutwara STCs first. Bargo bamutwara mbarra. Kuyarugire mbarra yagaruka kisizi nijaba kumanya obiro byagira ine. So banterra nija nastamana mama wanjaho na mwaka kasha himunge nichweka kumangijana basi hicho. Na buremere na burimbuko na mtekera mami yari yajataka kamere mbire mazuru kwirinda kariya. Yari okwa agata kujya mununga kana ari akamere kace. Kungo yakari wari bamuyariya. Pia mazire nkanyineho Uncle Charles yagira akumanya ekinyihire kisizi ati mbire ninyenda kwetereza ataboje nkabahe ibintu byabo Ruth muhire ibintu bye ati nabanyenda kwebyawe nkabura nina gukora nagumaho namara webirode nagakanaga kambara namugamana twonkama mwabura wawakubi konteresimu kujimurako mami yija twamutwara murago twamurwaza for like 3 weeks. Ayabire tukatwara ku radiology for review yagira atabijguromuka bagira ngo ba missing ati nyenda kutaha. I respected her decision. Nakora na discharge letter bamusibura. So abijguru nyenda kubagamira tumwamisinga munonga mwamisinga omuzire mwamisinga buri kimwe kubanga my mother bashahe mwene chweka chaye birebere neberi yameza. So mommy, you have fought a good fight, and you had faith really in God. May your soul rest in eternal peace. I will miss you forever because you are my sweetheart, my hero and a friend. Wewe ni mnonga